Maria Purisima. Maupay nga patron ha iyo tanan. Ano pa man ini? Pangaon kita, ano? Pangaon, kuya. Oh, hey! Good morning, good morning, good morning. Today is April 25, 2026. Oh, time check mo, doy. Pero kanina pa gad kita dinhi, mga alas 10, oh, alas 10. Oh, dumiretso dayon kita ngadto pag-atender han homily. Oh, yana. Padayon naton an homily, an misa. Narunyan kita maghihimangraw. Kun hain kita masaka. Okay, okay. Aton hermanos mayores nga tuig, hi Marcelo, ug an iya anak, hi Arlene. Ug an kapigkas ha kinabuhi hi Marcelo, hi Judge Efren, ira anak, hi Dingdong, ug kapigkas ha kinabuhi hi Lourdes, ug ira apo, apo nira Marcelo, hi Athena Beatriz. An mga hermanos pasados, mga principal sponsor, an mga opisyales han bungto han Tanauan, hi Mayor Gina Merilo, ug an mga opisyales ngani, mga konsehal ngani, ug an mga opisyales han barangay han Bislig, mga Bisliganon, mga taga-Tanauan, mga bisita, bungto han Dios, maupay nga patron ha iyo tanan. Nagkakatipirot na liwat kita han aton ikinatuig nga pagpasinugog han Mahal nga Birhen, ha iya titulo, kapangilal-an nga hiya an Iroy han Salvacion, Nuestra Señora de Salvacion, an Iroy han katalwasan, an Birhen han pagtalwas, no? Hin-o an aton katalwasan? Hin-o o ano an aton katalwasan? Pwede ano, pwede hin-o, no? An aton katalwasan, waray lain kundi hi Cristo. An aton katalwasan, pwede gihapon kon nagagawas na kita han mga nakakaulay han aton kinabuhi. Yana kay patron, ano, patron, masiring kita nga adton baga naghunahuna hin panudtuhon, waray tawo panudtuhon, masiring, ay, salamat kada Judge Efren, natalwas an amon panudtuhon, ha? Talwas an amon tuonon, no? Natalwas ini amon kagutom. Amo ito namamatron, ano? Pamatron kita, namamatron. Kay nasiring kita, maupay nga patron. Sugad nga, an aton pagpatron, ano? An aton pagkaurusa, usa nga pagsaksi han kamaupay han Dios, ano? Kay maupay an Dios, nasiring an aton salmista, no? Yana nasiring, ha kadayunan pag-aawiton ko an kamaupay han Ginoo. Forever will I sing the goodness of God. Ano an kamaupay han Ginoo? An kamaupay han Ginoo, ano? Nga aton ginsasaksihan, nga kanan aton pagpiyesta, ha aton ginsasaksihan, ginpapasabwak, no? Ha aton pakig-usa, pagpasabwak han maupay nga sumat. Diyan nga tanan, an Dios pagtalwas, an Dios katalwasan, an Dios buotan. Ngani, ha pagpadara niya han Mahal nga Birhen, ha aton pagpakita niya han Mahal nga Birhen, dida mismo han Mahal nga Birhen, makikita na naton an kabuotan, an kamaupay han Dios. Kay an Dios gayod maupay. Ito aton pagpakaon, ano, kon patron, ito aton pag-share hin pagkaon, Usa daw pagsaksi han kamaupay han Ginoo. Di ba? Amo ito nagpapakaon kita. Di ba nasiring kita? Di ba iton word nga maupay? Ano truth word nga maupay? Ano truth word ito? Upa. Upa. An word han upay. Maupay. Di ba? Maupay nga patron, maupay nga aga, maupay nga udto, maupay nga tulog. An transliteration, nasiring ka maupay nga aga, maupay nga gab-i, transliteration, an imo aga, ini nga patron, magin ano? Magin gifted. Gifted. Magin magkaada hin pahalipay. Gift. Amo ito transliteration. Nasiring maupay. Kay mismo an aton kinabuhi gifted. An Dios naghatag ha aton hin upa. Damo nga upa. An iya Anak, no? Aton katalwasan. An mga pagkaon nga aton mga hiagi, mga pagkaon nga aton natatagan taman kada adlaw. Mga kalungganayan, nga bisan nga aton maupay nga panlawas, aton mga kasangkayan, ngatanan ini mga upa han Dios nga angay naton igpasalamat ha iya. Salit nagkakaroon sa pagpiyesta, pag gadiat piyesta, no? We share each other's gifts. Napakaon kita. Libre. So, tagan ngani kita pagkaon, pasalamat kita. Kay pakaunon ngani kita, pasalamat kita. Kay ini, this adds to our life, no? Gives us energy. Basi kita makagtuman pa han aton misyon ha kalibutan. Kinahanglan may-ada kita pagpaangbit. So, nga an Dios, dayudan nga nagpapaangbit han iya lawas ug dugo. So, nga an Dios, dayudan nagpapaangbit han iya kinabuhi para ha aton. Kita, nahibaro kanunay nga pagpaangbit, no? Kay usa kita nga mga kakatilingban, usa nga katawhan nga ginbubuhi tungod han kamaupay han Dios. Amen. Pasalamat ako ha iyo. Kamo nga nagtambong ni Santos sa misa, naghalad hin mga agi ug mga panuyo. Salamat gihapon ngada han mga past hermanas han Hermanidad dinhi ha kapilya han Bisley. Damo nga salamat ha iyo, ha iyo pagpangulo yana nga tuig han piyesta dinhi ha kapilya. So, ngan ihatag ko anay kamo, madaliay, ngada han aton hermana, an iya mga pulong pasalamat. I am truly grateful to everyone who joined us here for this holy feast day of our mahal nga patrona, Nuestra Señora de Salvacion. Ako ngan han akon pamilya hin nagpapasalamat hini nga dako nga pribilehiyo ngan bendisyon an magserbi han aton kapiyestahan para han aton mahal nga patrona, Nuestra Señora de Salvacion. Damo nga salamat han iyo pag-ampo ngan pagsuporta ngan pakigbahin hini nga aton pagselebrar hini nga fiesta. Paghatag gihapon hin balos ngada han aton hermana yana nga tuig, ha pagpangulo han hermanidad dinhi ha kapilya han Bisley. Tuguti an Chapel Pastoral Council, paghatag hini nga plaque of appreciation, Archdiocese of Palo, Assumption of Our Lady Parish, Nuestra Señora de Salvacion Chapel, Bislig, Tanauan, Leyte. Plaque of appreciation is proudly presented to Miss Arlene Abando in grateful recognition of her generosity and sincere support to the chapel for being this year's Hermana Mayor 2026, of the feast celebration of Barangay Bislig, Tanauan, Leyte, held on April 25, 2026, in honor of Nuestra Señora de Salvacion, during this 25th day of April 2026 at the Nuestra Señora de Salvacion Chapel, Barangay Bislig, Tanauan, Leyte. Igampo kami, santos nga heroy sa Dios. An Ginoo maada ha iyo. Dios Amay, Anak, ug Espiritu Santo. Human na an misa, baluna niyo an kaburayaw ni Cristo. Ave Maria Purisima. Maupay nga patron ha iyo tanan. Second collection. Ay, yay! May data na. Maaram kita hin kuan. Ano pa man ini? Kita ano? Oo, pangaon, kuya. A few moments later. Pangaon kita. Oh, ano pa man kita? The Bluetooth device is ready to pair. Oy, bunyag yana, ha. Mga madi, mga padi. Sana all. Ada kay kinuan anay kita han pack lunch. Nakig-agragaw, Budoy, Bunoy. Nakig-agragaw Sangkay Tonyo han pack lunch. Waray na baga, waray na baga gumapil. O, ano pa man nim? Oo, oo. Parehas man lagi ito pagkaon. Oo. Ginkubit ko, Budoy, an, ginkubit ko, Budoy, an nahatag. Nakita na. Ay, gintagan na hin usa. Usa la. Ada kay baga makuri ta man pagbinurbitbiton adto. Ay, Diyos ko, Lord. Nagtuturo ngani an, nagtuturo an humba, an sabaw. Oo, nagpupuro sa nak shirt. Puro ini pagkutkuton it ipis. Oo. Mapay binalik na nak boses. Nakulop. Masagad. Nakatulong na dakin namok. It balay kuno nira Judge. Oo, it balay nira Judge, saan ni dinhi dapit kon paglusok. Ayan, kaya. Oops. Oo, ginkampay kita ni Judge. Amo ra dinhi. Tikadto didto. Anda Judge. Ginkampay kita kanina dida simbahan, no? Pakadi kuno ha balay. Maaram ka man kuno ngadto amon. Dali, maaram ako, oo, maaram ako. Tapos sumiring, may-ada ko Tupperware. Siring adto niya. Aw, aw. Ay, alaga. Ati pa. Aw. Oh, makurol ba nga bisita? Ma-bring home pa. Ah, dinhi kanda Arlet. Oo. Oo, sila. Kanda kuan. Sino pa ini? May lugip sangkay dinhi, Mister Clean. Oo. Lahat Mister Clean. Di ba ito? Wala, ano pa ini? Bobby. Oo, it balay nira Bobby. At didto ngay-an. Okay. Amo la it aton yana ini. Pagka malibot la kita, kadali. Katapos albumbo na. Okay, aton la ini baga pagtitimahon dayon kay yana nga kulop, may-ada pa kuan. May-ada pa naton trabahoon gihapon. Oo, kay kanan opening yana iton youth and summer camp. Oo. Giraw, ano daw, makudli kita, kudli. Giraw, nalunay. Nalunay. Dako. Dako nga lechon. Bisan ka dila, pwede na. Damo dinhi pwede masasak-an. Damo nakilala. Kaya la sunod yung kaya patron. Sunod ka dayon. Bisan ngani San Joaquin. San Joaquin ngani nga diri ka kilala. Sin mosulod la po dito niya. Oh. Sulod. Ay, diri nakilala. Ay. Uy, boss, ngay-an, ha? Opening hiton Watson. Opening hiton Watson, kataliwan, 27, Lunes, ngayon pa kita. Or, may-ada pa imbitasyon na. Ada, oo, ada kaya, masusukat ta la ini, ha? Oh, tala. Again, this has been your friend from another star. Ada, maupay nga patron, Barangay Bislig. Good night, sweet dreams, mamwa. Oh, chup chup. Oo. Okay, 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 okay.